¿Cuánto duran las retenciones de ortodoncia? Pues aquí depende. La retención fija puede durar muchos años. Es importante un adecuado mantenimiento higiénico, hacer revisiones periódicas, porque sí que se puede despegar de algún diente y esto hay que revisarlo, porque si no os dais cuenta, si no lo veis, lo tenemos que ver nosotros. Y luego están los retenedores removibles, los de la noche. La ferulita de plástico transparente de 1 milímetro de grosor o 1,5 milímetros que os hacemos llevar por la noche al acabar el tratamiento. Esto depende mucho del uso que le deis y sobre todo de si apretáis o no. Mucha gente por la noche bruxa, puede ser un apretamiento céntrico o excéntrico con frotamiento que a veces deteriora mucho este tipo de retenedores. Los vamos revisando y si vemos que los rompéis muy a menudo, pues cada 6 meses, cada año, pues os podemos llegar a recomendar que os hagáis una férula de descarga que va a resistir más y también os va a proteger más de este apretamiento.